Aby prawidłowo rozwiązać to zadanie, należy znać kolejność wykonywania działań. No i wiemy, że najpierw wykonuje się działania w nawiasie, tak? Nawiasy mogą być tak zapisane lub tak. Tu mogą być jakieś dowolne liczby w tych nawiasach. Następnie wykonujemy potęgowanie. Potęgowanie wygląda w ten sposób, że bierzemy jakąś liczbę do jakiejś potęgi. Tutaj nie mamy w naszym równaniu czegoś takiego. Następnie mamy mnożenie i dzielenie, czyli mnożenie i dzielenie akurat mamy. Celowo zapisałem mnożenie jako taki malutki xik, aby było jasne, że to właśnie chodzi o mnożenie, a nie po prostu jest jakaś randomowa kropka. I na końcu jest dodawanie i odejmowanie. Mnożenie i dzielenie tak naprawdę jest tym samym działaniem, gdyż na przykład gdybyśmy mieli taką liczbę jak 6 podzielić na 3, dajmy na to, to moglibyśmy to zapisać równie dobrze jako 6 razy 1/3. I spróbujcie wykonać sobie to działanie, spróbujcie wykonać sobie to działanie. W obydwu przypadkach wychodzi 2. I analogicznie z mnożeniem 6 razy 2 to po prostu 12. Każdy mnożyć umie, znacie tabliczkę mnożenia. Zmierzam do tego, że mnożenie i dzielenie dlatego stosuje się przemiennie, bo tak naprawdę jest to praktycznie to samo działanie, bo dzielenie możemy zapisać jako mnożenie, mnożąc przez odwrotność. W każdym razie następne jest dodawanie, którego tutaj nie mamy, i odejmowanie. Co do odejmowania, tym zajmiemy się w innym filmiku. Wytłumaczę dokładnie, jak działa dodawanie liczb dodatnich, ujemnych, ujemnej i dodatniej, mnożenie liczb dodatnich, ujemnych i przemiennych. W każdym razie, pamiętając o tym, co wcześniej powiedziałem, musimy wykonać to zgodnie z kolejnością wykonywania działań. Ale co jeżeli mamy, tak jak tutaj w tym zadaniu, dwa znaki po kolei? Będziemy musieli wykonywać to w takiej kolejności, w sensie od lewej do prawej, tak jakbyśmy czytali sobie jakieś zdanie i będziemy wykonywać te działania po kolei, gdyż co by było, gdybyśmy na przykład spróbowali zrobić takie w innej kolejności, na przykład od tyłu. Powiedzmy, skrócilibyśmy sobie 2 z 12. Wyszłoby nam wtedy 1, wyszłoby nam 6. Potem byśmy sobie pomnożyli 3 razy 2, czyli też 6 i na koniec byśmy wykonali działanie 6 podzielić na 6. Zwróćcie uwagę, że wtedy mamy ten oto wynik. Czy to jest dobrze? Zróbmy teraz w prawidłowej kolejności, tak jak napisałem zgodnie z tą strzałką. Zatem najpierw mamy 12, dzielimy ją na 3. Można to wykonać na dwa sposoby. Moglibyśmy zrobić takie działanie po prostu razy 2 przez 2. Czyli lekko sobie zmieniłem zapis, aby było mi łatwiej. Teraz mam takie działanie, że mam tutaj do skrócenia pewien ułamek, mogę go skrócić po prostu lub wykonać dzielenie. To już od Was zależy, które dla Was jest łatwiejsze. Ja proponuję po prostu skrócić ułamek i wtedy skracamy go przez 3 i mamy tutaj ułamek 4/1, czyli 4. Możemy sobie to zapisać 4 razy 2 przez 2. Teraz oczywiście już prawdopodobnie znacie wynik, to może być 8 przez 2. Ja zawsze przed mnożeniem staram się skracać, więc zauważam, że mogę skrócić tę dwójkę z tą dwójką i z tą czwórką. Więc albo skracamy w ten sposób i wychodzi nam 4, albo skracamy w ten sposób i też nam wychodzi 4. Prawidłowym wynikiem jest 4. Napiszcie w komentarzach, ilu Wam wyszedł właśnie taki wynik. Dzięki za oglądanie, zapraszam do innych zagadek matematycznych. Oczywiście pamiętajcie, że zawsze możecie wspierać mój kanał na różne sposoby, na przykład poprzez lajki albo poprzez wykupowanie odpowiednich poziomów wspierania. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do następnego filmiku.